I no tell una. I tell una say ND Chris. E no go forgive Judy Ekwensu. No. And also, e no go forgive you. Na May. Na im be the person wey dey do soft hand for them. May. Na dey give them soft hand. Na May. Na dey pet them. Two people wey I like inside this family. Two people. May, she no dey talk. E brother, that army one, and Chris. Na dem be fire, fire. I'm telling you. Those two people, anytime they do anyhow, they dey give them woto woto. And dem sef dey fear. If you call May Edochie army brother, they go run. Without looking back. Nothing to wear. May Edochie army brother, you go run. Na me dey tell you the truth. Now, e get wetin Judy Ekwensu and Yoyoyo do. Camera too good for house. If you get money, you dey use solar panel. Put CCTV camera in your house. It's very, very, very important. If you dey live for Nigeria, you get money that you can afford it, please do. Put CCTV camera in your own house. It's very, very, very important. Put am for your house. Because they use am discover something today wey e shock everybody. Judy Ekwensu and Yoyoyo, they go Chris place. Judy Ekwensu and Yoyoyo, they go Chris place today. They did something. Today, they come go Mr. Chris house. They come park their car somewhere close to the house. They come carry pot of juju, come put am for the front of the house. Now, this juju wey they put for the house, is it for ND Chris to live May, or make dem for take fight, or make e no give am job again. What is it for? We don't know. But they dropped the pot and they drove off. They left. Now, ND Chris camera pick the car number. They come say, okay, who is that car that dropped that thing there? Camera has to check. They come said, okay, make it a check. They come check. As they check the car, they come say, this car resemble una actor car. They come say, okay, no problem. They go call private investigator, make they run the number of the car, so they will be sure where this car is coming from. But meanwhile, let's go and see wetin they drop. Oh boy, yeah. Oh boy, yeah. Security man go bring bag. That security man say, Oga, I no go touch that thing, no. How come somebody go just come somebody house? You know, enter house. He drop something for front of gate and leave. Say, Oga, I'm not sure say wetin they drop na better thing, no. Said, really? Said, yes. Say, okay, go bring her. He come go bring her. As they open am, exactly wetin they suspected, juju. Na dey inside the bag. Different type of juju. Big bag. He said, these people won't try me. E be like say they don't know me. They don't know say they're too small. I don't think they know how small they are. They not rich. But who go tell them say they not rich? Who go tell me tell them say they're too small for me to deal with? My people, they come go call their pastor. Their pastor come say, this one na cheap juju. He say he know the things. Pastor, they say he know. He said this thing na separation. If two people wey dey work together as a colleague, or two people, girlfriend and girlfriend, husband and wife, say na wetin dey separate them be this. Because they tie this thing upside down. Chris come laugh. Pastor pray say make they burn am. He say na cheap medicine. Who still dey do this kind of juju? Say na cheap juju medicine. But see what e be for. Chris come laugh. Because he go deal with this person. Now they come go run the plate number. As they run the plate number, it was addressed to Yo Yo Yo. Na him get am. He send police, they go arrest am. As he reach station, he say somebody borrow the car. They tell am so so time. They show am everything. Your car drop something. Two people come down for car, they drop something and run. He say somebody borrowed a car. Say he wan use am do something. He dey for area of Lagos. Say no be him drive am. It's okay. Give us the phone number. Give us the person, the address. He no get the address, but he get phone number. He say na person wey he meet for location. He no know the person. He come bring one phone number, my people. Na that phone number they call, they call since. The phone number, e dey ring, the person no dey pick. I said, okay. Oga, what do you want to do with these two people? They say no be they put am. And the camera no show two of them. They show two people, but e no show their face. But na a car. And they say borrow somebody car. And na the person wey borrow the car with the call, e no dey pick. Now the man say make they release them. You see, eh? Say release them. I know what to do. The policeman say, "Oga, you sure?" He said, "Yes." You and Jide Kwesu surprise. They look up. He said, "Police, release them. I know what to do." My people, una know all these billionaire how they take dey work. Wetin he wan do, me I no know. But the English when he speak, he said, "I know what to do to these people." But he not tell us what he want to do. Na him make come call am, come say, "How far? How una waka for station?" He say he don bail them. Na him say, "Bail them?" He said, "Yes." He let them go. Say, "Ah, why? You don't make them go carry the juju?" Say, "No." Say the pastor don already carry the juju now. There's nothing for them to come and carry. Because pastor don already come carry am. Na him make us, "Okay, so what do you want to do now?" He said, "Don't worry." He said he know what to do to these two people. He know what to do. He say make everybody not worry. Me na call a fear na say, wetin this guy wan do? He wan go do juju back? He wan send boys go beat them? Wait, I don't know what he wan do. He not talk. He say make dem leave them. But he wan just confirm say na dem bring am. Now he don confirm say na him car carry juju come in place. Na so he just say make dem release them. So they release them. Church close, everything end. Even you now dey fear. You don't know what the boy want to do. Me too dey fear. I don't know what he want to do. But he release them. Wetin you think say he wan do? Leave your comment for the comment section. Share this video. And I will see you guys on my next video. Na wahala dey o. Share this video. Thank you.